o'clock. Spínatspjöll. Skittin' a day to be bobbin' de skettily do. Skeetin' and a skettin' and a skodily day. Be beam the bub bubbin' de diddly day do. Skid a ba dee de bub bubbin' de doodle day day. Börnin mín, tími til komin að fara í badúllundar mína. Já, rétt eins og tær voru sko. Æ, ég þurfti eitthvað vel, svo þið reykir ekki. Við viljum ekki sjá maura í plöntunum okkar. Allt tilbúið fyrir spínaldeðir. Já, svona. Já, sko til. Það ég breyði vel yfir ykkur. Þessi formúla gerum við sterkan. Já, þetta kalla ég að sannkalla frið og róbörnin mín. Hvað er þetta? Ah, múlrotta. Já, láttu spínandi mitt í friði. Æ! Komdu aftur með spínandið. Almáttugur, þar sláttu vélinn, stefnir á spínatgarðinn. Þetta skólar honum burt. Nei! Nei, nú er mér nóg boðið. Æ! Fyrirgjöður. Farðu með bænirnar. Ég get ekki fengið að mér að taka ekki ekki, ég veist orðin svo gamall og meir. Æ, hver þó ég hoppandi, já, maður orðin gamall. Ah!
og í logandi.